Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai dengan Al-Fatihah pada beliau Yasim Asy'ari, guru-guru kita, dan harapan mungkin apa ingkang kita kaji niki saged manfaat, saged barokah lan saged istiqomah fid dini wa dunyatil akhirah ala niyatina sholihah wa ala ma nawasala fis sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La hadratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Khususan mu'allif hadzal kitab hadratus Syekh Yasim Asy'ari rahimahullah wa jami' asadina wa mu'allimina wa jami' man hakuna alaina wa sunna ya Abdul Mannan wa ya Luqaiman wa ya Fakhruddin Mannan wa ya Idris wa Yasim Asy'ari wa jami' man hakuna alaina wa jami' sayyidina Farahim nafa'ana Allah bi ulumihim wa amidana bi madadihim wa barik lana fi ulumihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa khatamin nabiyyin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa dzurriyyatihi wa itrati wa azwaji ummatil mukminin. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Asalisu utawi adab kang nomor 3. Jadi adab ketiga dari adabnya seorang yang mencari ilmu terhadap dirinya sendiri. Jadi adab yang pertama niku membersihkan hati. Adab kedua niat yang baik. Nah, sekarang adab yang ketiga iku ayyubadira yento age-age bersegera sapa muta'allim bitahsilil ilmi kelawan ngasilaken ilmu syababahu ing dalem wektu mudane muta'allim. Salam. Wawikota umrihi lan ing dalem pira-pira wektu umure muta'allim. Jadi adab ketiga adalah menyegerakan untuk mencari ilmu. Ya. Jadi mumpung masih muda, mumpung masih banyak waktu. Biasanya lek tasik enom kan bingung entekne waktu, ya. Jadi padahal manusia itu kan semua punya 24 jam. Tapi nyatane nggih wonten sing sukses, wonten sing gagal, wonten sing anu, berarti kan permasalahannya bukan berapa jumlah jamnya, tetapi seberapa baik dia mempergunakan waktu itu. Nah, ini termasuk adab. Jadi awake dhewe mengatur jadwal dalam satu hari 24 jam sakmene kangge iki, jam sakmene kangge iki. Itu bagian dari adab. Ya, termasuk adab kita terhadap diri kita sendiri. Jadi dawuh Mbah Yasim Asy'ari, ya, adabnya adalah menyegerakan mumpung si enom. Ibaratnya jenengan kan belum ada tanggung jawab untuk istri, belum ada tanggung jawab untuk anak, belum ada tanggung jawab untuk masyarakat, belum ada tanggung jawab untuk organisasi. Jadi cara ibaratnya waktu itu bisa fokus untuk benar-benar thalabul ilmi. Nah, itu bagian dari adab. Ya, ini adab ketiga. Wala yautarra lan ojo kabujuk sapa muta'allim bi khida'it taswifi kelawan bujukane menunda. Wa ta'mililan angen-angen. Jadi jangan sampai terbuai oleh alah sesuk lho saya iso. Alah lho aku lho sik enom. Jadi senengane ngelamun tapi tidak diwujudkan dalam aktivitas. Nah, itu namanya takmil. Jadi gur ngelamun, aku pengen iso iki tapi gak tahu dilakoni. Nah, biasanya penyakitnya pemuda gini ki
Jadi taswif wa ta'mil. Jadi senang menunda sesuatu atau apa? Ngelamun ya. Jadi ngelamun tapi sing gak ono manfaate ya. Fa inna kulla sa'atin mongko sak temene saben-saben wektu iku tamurru liwat apa sa'ah min umrihi saking umure muta'allim la badala ora ana ganti kumujud laha maring sa'ah wala iwado lan tegese ora ana ganti kumujud ana sanging sa'ah. Karena apa? Waktu yang terlewat ya. 1 detik yang terlewat, 1 menit yang terlewat, bahkan 1 jam yang terlewat tidak akan pernah kembali sampai kapanpun ya. Tidak akan pernah kembali. Nah, makanya kan lek teng Imriti ini kan ada la'alla, ada laita kan ya. Laita syababa ya'udu yauman. Jadi kan laita ini biasanya sing contoh paling terkenal kan laita syababa ya'udu yauman. Nyampot aku dhisik gak tenanan. Ya, jadi laita syabab. Nyampot aku dhisik ning pondok gak gelem ngaji iki. Nyampot aku jadi nyapo. Menyesali apa yang sudah lewat karena ya tidak akan pernah kembali. Ibarat kita awake dhewe ngaji ngaten iki. Walaupun tiap hari, tiap malam kita ngaji yang sama, tapi kan kondisinya sudah berbeda. Malam ini dengan malam kemarin, malam besok sudah berbeda. Sudah tidak akan pernah kembali lagi. Jadi masanya itu sudah setiap detik yang kita lewati, setiap menit yang kita lewati, setiap jam, hari sudah ya. Jadi sakjane awake dhewe kayak ulang tahun itu sebenarnya apa? Ungkapan ngiling nih. Oh, tibake tambah tuwek. Oh, tibake kontrak kita ini semakin berkurang ya. Jadi kan terus berjalan, waktu itu kan berjalan terus. Oh, semakin. Jadi kita ulang tahun itu sebenarnya ada apa? Ada pesan terselubung bahwa awakmu iku lho wis semakin tuwek, semakin ini. Ya, kudu semakin nyedek ning Gusti Allah, kudu semakin tenanan oleh golek ilmu. Karena waktunya terbatas, ya. Makanya apa? Sak suwi-suwine wong golek ilmu itu lebih lama kanggone. Iya kan? Sampai ning pondok coba berapa tahun wis? Anggap 20 tahun. Wah, aku mondok 20 tahun. Tetep sik suwi kanggone, Bang kan. Iya kan? Saya dulu menganggap kalau riyen kan mondok itu sejak kelas 3 SD sampai kuliah, ya, sampai kuliah. Koyoke wis suwi. Tibake metu teko pondok lek dihitung sampai saiki, ya tetep sik suwi kanggone tibake. Gitu. Tetep lebih lama kanggone. Sampai misalkan wah, aku lu mondok wis 8 tahun, 10 tahun. Sampeyan pulang ke masyarakat, terjun di masyarakat, mesti sik suwi kanggone gitu. Dadi sak suwi-suwine wong mondok, nggih tetep sik suwian kanggone. Makanya apa? Ya, wala yaghtarra bi khida'it taswif wa ta'mil. Dawuh Mbah Yasim Asy'ari, jangan sampai kita itu terbujuk ya. Terbujuk sehingga apa? Menunda-nunda. Terus seneng melamunkan sesuatu yang tidak penting. Pokoknya beliau ini salah satu adab kita mencari ilmu itu ketika punya waktu ya sudah lakukan. Saat ini lakukan. Sesuk piye? Sesuk diatur meneh waktune. Sing penting saiki ngaji, sing penting saiki belajar. Perkara sesuk piye? Sesuk diatur meneh. Nah, jadi terus gitu ya. Karena itu tadi, fa inna kulla sa'atin tamurru min umrihi la badala laha wa la iwadu anha. Karena segala sesuatu, setiap detik yang kita lalui, setiap menit yang kita lalui, setiap jam tidak akan pernah kembali. Walaupun aktivitasnya sama, yang dikaji sama, yang dipelajari sama, tetapi apa? Kondisinya sudah berbeda. Nah, jadi waktu karo ade mangan iki lho. Ade kan pagi makan nasi, sore makan nasi, besoknya. Tapi kan masih to ibaratnya segone podo, lawe podo, tapi kan sudah berbeda, kondisinya itu sudah berbeda gitu. Wa ayyak ta'alan yen to megot sapa muta'allim, mutus sapa muta'allim ma ing perkara qadara kang mampu sapa muta'allim alaihi ing atase ma minal alaiki saking pira-pira urusan asyagilati kang nungkulaken wal awaiki lan pira-pira penghalang
almani'ati kang nyegah antama mitolabi saking sempurnane golek ilmu. Ya. Jadi adab selanjutnya adalah memutus segala sesuatu yang tidak penting. Nah, jadi segala sesuatu yang tidak penting. Kita ini ya, siapapun kita ya, tinggi termasuk kula jenengan, makanya enake ngaji lek wonten kitabe kan ngeten iki. Jadi secara otomatis awake dhewe diantem. Beda lek ngaji gak ono kitabe. Biasane lek ngaji gak ono kitabe awake dhewe senengane ngantemi wong. Awake dhewe gak ngerasa diantem. Karena kita sebagai subjek ya kan. Wah, lek pidato gak ono kitabe kan nonton kan. Wah, sangat awake dhewe gak kena. Lek ngaji lek ono kitabe, karo diantem. Jadi cara ibaratnya Mbah Hasyim Asy'ari niku bener-bener ngandani awake dhewe secara langsung. Ya, jadi memutus segala sesuatu yang tidak penting. Karena apa? Harus ada prioritas. Ya. Karena waktu itu terbatas. Anggap saya punya target mondok 8 tahun misalkan. Selama 8 tahun ini targetnya apa? Nah, untuk mencapai target ini berarti harus ada yang di-cut. Ya. Misalkan apa? Kanca-kancaku lek malam minggu padha cangkruk ning jajak. Sementara malam minggu enak jadwal ngaji. Nah, ini kan harus ada pilihan kan? Berarti kan ada prioritas tuh. Mana yang harus dipilih? Waktune podo, jame podo, ya harus dipilih. Makanya apa? Harus memprioritaskan. Jadi ketika kita kok berbenturan dengan kegiatan-kegiatan lain, ya harus diprioritaskan. Lha iki ndi sing kudu tak pilih? Sik cara aku milih iki berpengaruh enggak dengan aku lho posisine santri dan santriku ngaji kan gitu kan. Lah ini kira-kira ada nggak yang berhubungan dengan apa jenenge kangge nisan? Itu harus dipikirkan gitu. Karena apa? Ya itu tadi, karena waktu kita terbatas. Ya. Gak selamanya awake dhewe ku mondok gitu kan, tidak kan? Pasti nanti akan terjun di masyarakat dan mengamalkan ilmu yang kita peroleh. Ya. Jadi wa ayyaqta'a ma qadaru alaihi minal alaiki asyagilati wal awaiki almani'ah antama mitolab. Jadi memutus segala sesuatu yang di situ tidak ada hubungannya dengan prioritas kita. Lek prioritas ya dhewe ngaji berarti segala sesuatu yang tidak berhubungan dengan oleh nambahi awake dhewe ilmu, ngajine awake dhewe ya dikat dulu. Iki iso dipending, sok ae. Iki iso dipending, sok ae. Lah prioritasnya ngaji wis. Tapi lek sik enak hubungane kali ngaji, enggak apa-apa gitu. Jadi wabadlil ijtihadi lan masrahaken jerih payah ya. Jadi benar-benar berusaha bagaimana memahami ilmu yang kita peroleh ya. Bagaimana menambah adab dari ilmu itu ya. Pokoknya semakin kita bertambah ilmunya, adabnya semakin bertambah. Semakin adab kita bertambah, ilmunya bertambah. Jadi beriringan terus. Wa kuwatil jiddi lan kuwate nemen-nemeni fitahsili ing dalem ngasilaken ilmu. Fa innaha mongko sak temene ya. Fa innaha mongko sak temene al alaik asyagilah. Karena hal-hal yang tidak penting itu iku kawati autori kita alumi megot dalane belajar. Karena biasanya hal-hal yang tidak penting itu memutus fokus kita dalam belajar ya. Jadi sing gak penting-penting di-cut dulu, di-cut sih ya. Loh kan aku sik enom, justru ketika masih muda cara otak itu sik fokus gitu. Beda kados kula Pak Mutar itu wis gak fokus cara belajar ya gak fokus. Enak-enak ngaji, enak telepon, anake nangis bingung gitu. Ya, enak-enak ngaji terus orang-orang dikabari ning WA susune entek. Bingung iki golek duit ning ndi neh. Karena sudah enggak fokus. Ya, beda dengan jenengan. Apa sing dipikirnya apa? Paling apa? Kancaku kayak iso dolan rono aku ning paling kan gur ngono iki tok kan. Ya. Jadi hal-hal seperti itu namanya al-alaik asyagilah. Pokok perkara sing enggak patek penting di-cut dulu sudah. Ya, karena harus ada prioritasnya. Jadi mumpung masih muda. Karena enggak akan pernah kembali. Ya. Enggak akan pernah kembali. Makanya itu, makanya apa? Coba, jenengan nanti akan merasakan. Kita ini kan nanti kan sekolah itu kan terus kan, belajar itu terus. Tapi dari sekian
sekian kita belajar mulai kuliah, SMA, SMP, SD, TK, pasti masa-masa yang paling yang memorinya itu paling utuh itu masa-masa ketika di sekolah. Gitu. Sampean coba sekolah SMA, SMP, SD, kayak malah sing memori-memori sing seutuh itu malah zamane SD, bahkan zamane TK gitu. Karena cara otak itu sik kental-kental gitu. Beda dengan masa kuliah cara dieling apa ya memori sing paling menarik. Wis gak pate enek gitu. Tapi ketika masa SMA gitu, berarti kan menunjukkan kalau otak manusia, otak kita itu cara full-full itu ketika masa-masa ini. Karena apa? Ya iku mau. Jadi sing gare mumet iku urung pate akeh gitu loh. Ya beda dengan seperti atas kula wis mumete wis kakean kan. Wis lah didamel ngaji ngene iki biar diingatkan kembali. Oh, ternyata memang harus ada prioritas ya. Karena lek nuruti kegiatan gak ono enteke. Kegiatan wis ora ono enteke. Enek mulai tahlilan, mulai wis enek gak entek-entek. Nah, kita harus ada prioritas di situ ya. Jadi ya dilakoni sak mampune liyane tapi ada prioritas di situ. Ya. Nah, niku termasuk adab. Jadi adab dhewe teng awake dhewe. Arabi'u tawi adab kang nomor 4 iku ayyakna'a yen to nerimo sapa muta'alim. Jadi qanaah itu kan menerima apa adanya, mensyukuri apa yang dikasih oleh Allah kepada seseorang itu. Minal kuti sangking panganan, wal libasi lan penganggo. Ini termasuk adab. Ya. Jadi dawuh Mbah Hasyim Asy'ari, jadi keempat ini termasuk adab gitu. Bima kelawan perkara tayassara kang dadi gampang apa sapa muta'alim. Fabis sabri mongko kelawan sabar ala adnal aisy ing atase luweh andape pengupo jiwa yanalu merkoleh sapa muta'alim sa'atal ilmi ing jembare ilmu wa jam'a syamlil qalbi lan ngumpulaken pisah-pisahe ati min mutafarriqatil amali saking cabang-cabange angen-angen ya. Jadi yang keempat adabnya adalah menerima apa adanya. Jadi sing jenenge santri kan sak mewah-mewah panganan kan nggih ngoten niku to ya to. Kone sampean gelem gendok dhewe, wah tambah luar biasa nih. Masuk dalam kategori ini ya. Jadi panganane dijogo, pakaiane dijogo. Jadi wis pokok wis anu lah. Apa adanya wis. Semangan sing penting wareg ngoten. Terus pakaian sing penting saged nutupi aurat, bersih ngoten. Suci. Lah karena apa? Fabis sabri ala adnal aisy yanalu sa'atal ilmi. Dawuh Mbah Hasyim Asy'ari, sing sapa wonge dalam kondisi pelajar, santri kok saged nggih menerima dalam kondisi seperti itu. Dadi semanggon ning asrama ya ora enek kasure, bantal ya wis gur kaya ngono ya kan. Turu pokok sak turu-turune. Lha itu yanalu sa'atal ilmi wa jam'a syamlil qalbi min mutafarriqatil a'mal. Dawuh Mbah Hasyim Asy'ari dalam kondisi seperti itu maka seorang santri niku saged fokus ya. Kan wis gak kepikiran. Coba sampean misalkan mondok ning jero nggawa kartu kredit. Wah, isine 100 juta. Terus mondok nggawa mobil. Terus mondok nggawa pakaian-pakaian sing larang-larang. Lah belajar kepikiran. Gitu. Sampeyan belajar ngono, kayak duitku piye ning lemari enek sing anu apa ora terus mobilku wae nyervis wis kepikiran to. Lah itu namanya kan mutafarriqatil amal. Jadi sing gandoli iki kakean gitu. Ya, makanya santri apa adanya justru malah tenang gitu. Karena gak ono sing gondeli blas gitu. Tapi kakean kebanyakan fasilitas, justru fasilitas iki sing akhirnya gondeli gitu. Gondeli kanggene fokus ning belajar gitu. Jadi dawuh Mbah Hasyim min mutafarriqatil amal. Jadi semakin banyak fasilitas yang diperoleh oleh seorang murid, justru fasilitas-fasilitas itu yang menjadikan dia itu tidak fokus dalam mencari ilmu.
Jadi lek nggawe konsep niki pondok modern iki ra patek ngono. Ya. Jadi semakin fasilitasnya akeh, wah sampai sepokok kelambi di apa? Dilondrekne, masak dimasakne. Wah, jadi semakin diladeni, semakin gak masuk nih. Tapi lek pondok salaf, wah kabeh wis pokok dilakoni dhewe masuk nih. Ya, lek nggawe konsep niki. Karena itu bagian dari apa? Bagian dari proses dalam mencari ilmu. Nah, jadi ayyakna'a minal kuti wal libasi bima tayassara. Jadi wis apa enake wis gitu. Nah, niki damel sinten ya gawe awake dhewe ya. Ya pengiling-iling damel awake dhewe-dhewe niki. Wa yatafajjaru lan mili fihi ing dalem syamlil qalbi apa yana biul hikami pira-pira sumber hikmah. Dan dari situ kita bisa mendapatkan, jadi kalih Gusti Allah niku diparingi ilmu hikmah, kebijaksanaan. Ya. Nah, jadi diparingi kebijaksanaan. Makanya kan orang kalau terbiasa hidup dalam tanda kutip hidup susah, itu kan nopo ya? Dia itu lebih peduli terhadap orang lain daripada seseorang yang seumur hidupnya itu dilayani, gitu. Karena kan sudah mengalami hal itu gitu loh. Nah niki qala dawuh sapa imamuna imam kita Asy-Syafi'i, Sayyidina Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Ya. La yuflihu, ora berhasil. Ya. Sapa man wong talaba kang golek sapa man al ilma ing ilmu bi izzatin nafsi kelawan mulyane awak. Jadi tidak berhasil seseorang yang mencari ilmu dengan fasilitas yang mewah, ya. Wasa'atil aisy lan jembare pengupo jiwa. Dadi kabeh istilahnya dhek wis garek belajar tok lah. Iki lek menurut dawuh Imam Syafi'i justru ya tidak merasakan keberhasilan. Karena apa? Konsep ilmu itu bukan hanya bisa paham, bukan hanya bisa hafal, tetapi bagaimana bisa mengamalkan ilmu itu dan menambah adabnya, ya. Jadi menambah adab terhadap sesuatu yang berkaitan dengan ilmu itu. Lah untuk bisa mencapai niku wau, ya syaratnya nggih adab yang keempat itu. Ya. Jadi lek gawe teorine santri dhisik yo masake ngendok dhewe. Ya pakaiane lek rega dicuci dhewe. Terus turune biasa, penting iso turu. Nah, itu nanti akan merasakan, ya. Merasakan apa? Kenikmatan dalam mencari ilmu lah. Kenikmatan dalam mencari ilmu. Walakin naman lan tetapi ne utawi wong talabahu kang golek sapa man ing ilmu bidzillatin nafsi kelawan inane awa-awaan. Jadi orang yang berhasil itu adalah orang yang mencari ilmu bidzillatin nafsi. Jadi cara awak iku wis dienolne wis, ya. Sing biasane ning omah niku dapat fasilitas ning pondok wis gak wis. Ya. Gak. Jadi wis benar-benar zillah. Jadi cara awak itu di-nol nih. Jadi tidak mendapat fasilitas seperti layaknya ketika di rumah. Wadhaikil aisy lan rupeke pengupa jiwa. Nah, jadi rupeke ais. Maksudnya pripun? Ya cara kiriman iku wis sak cukupe lah. Kok sampean kok kadang dikirim, kadang ora. Wah sampean masuk kategori niki berarti harus bersyukur. Alhamdulillah kirimanku telat, berarti aku masuk kategori ini. Ya. Jadi kan dicoba berarti kan, dicoba karo rupeke pengupa jiwa. Lah ini orang-orang yang napa? Tanda-tanda orang-orang yang berhasil ini gitu. Ya. Jadi wadhaikil ais. Ya. Wa khidmatil ulama. Ya, nah ini. Lan khidmah, ya. Khidmah para guru, ya. Nah, ini juga menjadi kunci, ya. Jadi khidmatil ulama. Ada khidmah teng waro. Makanya kan seperti cerita awal-awal dulu ya. Makanya zamane
pondok-pondok riyen, pondok-pondok salaf riyen, santri yang baru mondok itu tidak langsung suruh belajar. Tetapi apa? Belajar khidmah dulu. Jadi gak langsung dicekoki ilmu niku mboten. Jadi khidmah sih, diajari khidmah. Dhisik kan mboten enten sanyo to. Jadi ngisi bagian ngisi jeding, resik-resik jeding, terus ngangsu piyamre santri-santri niku saged wudu. Jadi diajari khidmah sih, baru belajar. Ya. Karena kan biar apa? Zillatun nafsi. Jadi cara awak itu didene sih. Piye amrih napa? Nggadani adab, nggak ada akhlak, baru ilmu dimasukkan gitu ya. Jadi khidmah dulu ya, sampai tradisi malik sandal kan itu kan bagian dari khidmah kan? Dan itu ada nopo dalile. Jadi at-tabarruku bin na'lain, jadi ngalap barokah lewat sandale seorang guru ya. At-tabarruku bin na'laini afdal minat tabarruki bi ghairi. Jadi ngalap barokah lewat awake dhewe malik sandali guru itu lebih utama daripada ngalap barokah min ghairihi lewat sakliyane sandal. Li'annahuma ya, karena apa? Dua terompah sing awake dhewe niku ngalap barokah lewat gurune awake dhewe niku ya. Li'anna na'laini ya, karena dua sandal itu ya yahmilu al-jissah kullaha. Karena dua terompah itu yang membawa jasad seluruh guru kita. Gitu. Sandal itu kan nggawa kakine gurune dhewe, tangane, tubuhe, kepalanya gitu. Makanya apa? At-tabarruk bin na'laini afdal minat tabarruki bi ghairihima li'anna na'laini ya, li'annahuma ya yahmilu al-jissah kullaha. Makanya santri-santri riyen itu rebutan, gawe malik sandal kiai itu rebutan, ya. Nah, itu ada dalilnya itu. Lafadznya seperti itu dawe Syekh sinten supe kalau namanya. Tapi itu ada dalilnya. Bahasanya seperti itu. Jadi at-tabarruku bin na'lain afdal minat tabarruki bi ghairihima li'annahuma yahmilu al-jissah kullaha. Jadi ngalap barokah lewat sandale guru, malik sandal, notokne sandal. Nah itu lebih utama daripada ngalap barokah selain sandal, karena sandal niku satu-satune perkara sing nggawa jasate guru sedanten. Nah itu bagian dari niki wa khidmatil ulama ya. Lah sing sapa wonge golek ilmu kelawan zillatun nafsi wa dhaikil ais wa khidmatil ulama aflaha mongko berhasil sapa man. Ya, makanya dalam konsep santri, dalam konsep napa wong sing golek ilmu sing bener-bener menghasilkan ilmu kali adab itu bukan hanya sekedar transfer ilmu, bukan hanya sekedar belajar mengajar, tetapi apa? Segala sesuatu yang berkaitan itu dijogo sedanten. Ya. Nah, itu termasuk adab sing kaping papat. Ya, jadi jenengan harus bersyukur. Kok bapak jenengan wong tuane sampean, "Wah, aku koyoke kok anak yang terbuang." Ya, jadi kiriman telat-telat terus kon ngendok dhewe, kon pakaian wis 3 tahun gak ditukok-tukokne maka kuwi ya sampean masuk kategori ini. Harus bersyukur seharusnya. Oh, berarti aku iki dinganu. Bapak iki berarti tahu ngaji adabul alim wal muta'alim. Jadi pengen anake entuk barokah Mbah Yai Hasyim Asy'ari kados sing dingendikane Imam Syafi'i niki ya. Wal khamisu utawi kang nomor 5. Wal khamisu utawi adab kang nomor 5 iku ayak simayen to bagi sapa muta'alim ya. Jadi adab yang nomor 5 membagi auqata lailihi ing pira-pira wektu bengine muta'alim wa naharihi lan wektu rainane muta'alim. Wa yagtani malan yento ngalap kesempatan sapa muta'alim ing waktu bagia kang keri apa min umrihi saking umure muta'alim. Jadi salah satu adabnya lagi, adab masuk kategori nomor 5 adalah membagi waktu, ya. Jadi waktunya itu dibagi. Lorian zaman teng pondok niku masih banyak santri sing
nulis ya. Sing nulis jadwal waktu selama 24 jam. Di template ini teng lemari ini dhewe-dhewe. Gak ngerti lah santri saiki nek ora sing. Jadi ditulis jam 3 sampai jam 5 ya, tangi turu tahajud, jam 5 sampai sekian, belajar jam sekian sampai jam sekian. Ya, loh ini bagian dari adab ya, adab sing nomor 5. Jadi ayuksima auqata lailihi wa naharihi. Jadi waktu itu benar-benar dibagi ya. Jadi selama di pondok targetnya apa? Nah, untuk mencapai target itu ya, misalkan saya di pondok targetnya 3 tahun. Nah, selama 3 tahun saya harus hafal ini, paham ini. Nah, untuk mencapai target itu kan harus dibagi ya. Harus dibagi. Nah, karena apa? Ya kembali ke konsep awal tadi. Gak selawase awake dhewe kuwi ning pondok. Gak selawase awake dhewe iku belajar. Ya, ada masanya kita itu belajar seperti ini. Dan ada masanya kita harus mengajarkan sesuatu kepada orang lain. Ada masanya kita itu belajar, ada masanya kita harus bekerja nantinya. Ya. Ada masanya harus khidmah dengan masyarakat, terus nafkahi keluarga. Ya. Makanya apa? Ketika masih dalam kondisi 24 jam sakit belajar, ya diatur waktunya. Ya. Fa inna baqiyatal umri mongko sak temene sisane umur iku lagi mata ora ana rega iku mujud laha maring kima. Karena apa? Karena umur kita itu tidak ada harganya. Maksudnya tidak ada harganya itu yes, apa ya? Saking, makanya dari semua sesuatu yang paling mahal di dunia ini kan waktu kan. Waktu itu kan nggak bisa dibeli kan. Ya. Gak iso. Waktu itu wis lewat ya wis selesai. Ya. Fa inna baqiyatal umri laki matalahu. Jadi umur sisa umur yang dikasih oleh Allah kepada kita itu laki matalahu. Saking larangi ya. Wa ajwadul auqati utawi luweh bagus-bagus pira-pira waktu ya. Nah ini beliau mulai menjelaskan ketika kita membagi beberapa waktu itu, lah waktu-waktu terbaik itu kapan? Nah ini ya, wa ajwadul auqati utawi luweh bagus-bagus waktu lil hifdzi maring ngapalaken iku al asharu waktu sahur. Nah, jadi waktu terbaik untuk menghafalkan sesuatu adalah waktu sahur. Berarti jam 12 malam sampai subuh itu adalah waktu terbaik. Sampean kok pengen ngapalne Quran, ngapalne hadis, ya, ngapalne yo perkara sing kudu dihafalne santri lah. Nah, itu waktu terbaiknya adalah ketika malam hari, waktu sahur. Jadi waktu terbaik untuk kita itu mengkaji ya, mengkaji ilmu-ilmu iku al-abkaru ing dalam waktu isuk. Dan waktu terbaik untuk membahas sebuah ilmu adalah pagi hari. Jadi mulai ba'da subuh ya, mulai ba'da subuh sampai sebelum duhur lah. Itu waktu terbaik untuk belajar. Makanya kan sekolah kan isuk kan. Ya itu kan masuknya di sini ya, walil bahsi al-abkar. Jadi waktu terbaik untuk mempelajari ilmu itu pagi hari itu ya, waktu sekolah itu ya, mulai ba'da subuh sampai sebelum duhur itu memang waktu terbaik untuk bahas. Jadi bahas itu ya belajar, meneliti ya. Karena bahas itu kan kalau dalam bahasa Arab artinya kan penelitian. Bahsun itu kan penelitian. Bahas itu peneliti. Walil kitabati lan maring nulis ya, kalau ingin menulis sesuatu ya. Jadi waktu terbaik untuk menulis, sampean kok punya cita-cita menjadi seorang penulis, nah, jadi menulis sesuatu, jadi mengungkapkan sesuatu yang ingin kita tuliskan ya. Iku wastun nahari ing dalem tengai raino. Jadi waktu terbaik untuk menulis itu adalah tengah hari, berarti mulai ba'da zuhur sampai asar ya. Jadi ba'da zuhur sampai asar itu waktu terbaik untuk mengungkapkan sesuatu yang kita ingin tulis ya.
Jadi mengungkapkan sesuatu yang ingin kita tulis itu adalah wasaton nahar, ya, ketika pertengahan hari itu waktu terbaiknya. Walil mutolaati lan maring belajar, nah, untuk mengulang. Tadi kan bahasnya kan pagi hari sampai siang. Lah untuk mengulangnya lagi, ya, sampai ingin mempelajari lagi, membuka bukunya, kitabnya. Wal mudzakarati lan ngiling-ngiling, ya. Wal mudzakarati lan ngiling-ngiling iku al-lailu ing dalem waktu bengi. Lah malam seperti ini, ya, malam seperti ini yang adalah waktu terbaik untuk mutolaah, ya, mutolaah, mudzakarah. Jadi buka kitab-kitab sing pernah awake dhewe pelajari. Sampeyan misalkan dulu pernah ngaji Adabul Alim wal Muta'alim niki, ya. Lah ini waktu terbaiknya memang malam seperti ini, ya. Mulai ba'da maghrib sampai sebelum jam 12 malam. Nah, itu waktu terbaik untuk mutolaah. Makanya kan kalau di pesantren kan kalau malam itu kan takror ngaji. Memang waktu terbaiknya ya jam-jam itu gitu. Wa ajwadu amakinil hifdzi utawi luweh baguse pira-pira panggonane ngapalaken, ya. Teman ngomongnya. Teman parani. Teman parani. Wa ajwadu amakinil hifdzi utawi luweh baguse pira-pira panggonane ngapalaken. Jadi tempat terbaik untuk menghafal, ya. Sampean kok pengen hafalan, menghafalkan sesuatu yang jenengan pelajari, ya. Tempat terbaiknya itu di mana? Iku al-ghurafu pira-pira kamar, ya. Jadi tempat terbaik untuk menghafalkan ya di kamar. Maksudnya apa? Kesunyian lah. Jadi sing teng mriku, ya. Jadi tempat terbaik untuk menghafal itu ya di kamar. Jadi sing yo kamar maksudnya teng mriki nggih godaan lah, ya. Jadi sing duduk ning jerone pasar gitu lah. Jadi bukan tempat keramaian gitu, ya. Jadi sesuatu yang membutuhkan ketenangan di situ, ya. Wa kullu maudhi'in lan saben-saben panggonan ba'idin kang adoh anil mulhiyati saking pira-pira perkara kang nglalekaken. Pokoknya setiap tempat yang di situ jauh dari kata mulhiyat. Mulhiyat itu ya kayak diskotik, ya, tempat konser itu kan masuknya di sini kan. Jadi sampean kok pengen, wah aku tak pengen ngapal nih Alfiah lah, ning konseran. Nah, itu berarti bukan tempatnya. Sampean apa ning Kang? Apa apalan Alfiah? Ning di Pasar Berayu. Nah, itu bukan tempatnya. Jadi wa ajwadu amakinil hifdzi al-ghuraf wa kullu maudhi'in ba'idin anil mulhiyat. Jadi ya tempat menghafal yang paling baik itu ya ning jerone kamar. Pokok tempat-tempat yang di situ sunyi lah. Sunyi sing mboten enten perkara sing ganggu. Wala yahsunu lan ora bagus, ya, wala yahsunu lan ora bagus apa al-hifdzu ngapalaken, ya. Jadi tidak baik menghafalkan sesuatu bihadratin nabati ing dalem ngarepe wit-witan. Dadi lek nggih konsep niki dawuh Mbah Hasyim Asy'ari niki sampean kok apalan ngisore wit iku gak apik. Ya, hadratin nabat. Hadratin nabat kan berarti kan ning jedhek wit-witan, sampean apalan ngisore wit. Ya, itu kurang bagus. Wal khudrah lan ijo-ijoan. Wal anhar, apalan ning pinggir kali. Nah, itu di pinggir sungai. Wadojijil aswati lan ramene swara, ya di tempat keramaian lah. Ya mestinya karena tidak fokus kan. Kalau kita hafalan di keramaian itu kan nggak fokus. Jadi sulit untuk cepat hafal niku sulit. Wasadisu tawi adab kang nomor 6. Adab ke-6.
Wasadisu tawi adab kang nomor 6 iku ayu kalila yen to nyidikaken sapa muta'allim. Jadi adab ke-6 adalah menyedikitkan al-akla ing mangan. Jadi mangan sak cukupe, wasyarbalan ngombe. Jadi makan minum ya secukupnya. Jadi gak sampai kewareken ngoten mboten. Fa inna syabu'a mongko sak temene warek iku yamna'u nyegah apa asyabu'a minal ibadati saking nglakoni ibadah. Wa yuskila lan ngebotaken apa asyabu'a al badana ing awak. Ya dhewe saged ngrasakne piyambak lah lek kondisi kewarken kan kados pripun kan, apa nyapo males, apa belajar males, ngantuk ya. Dan di badan kan nggak enak, dirasakne kan mboten enak. Ya ini juga bagian dari adab ya. Jadi bagian dari adab. Makanya kan lek dawe Imam Ghazali kan jatah ini sepertiga kan. Jadi sepertiga buat makan, sepertiga buat minum, sepertiga lagi untuk kita bernafas. Ya. Jadi untuk kita bernafas. Tapi lek dintekne kabeh, mangan dipolne, ngombe dipolne, akhirnya kan jatah habis. Ya. Wa min fawaidi qillatil akli lan iku setengah saking sithike mangan. Lan iku setengah saking faedahe sithike mangan. Karena apa? Ya faedahnya orang yang makannya itu cukup, sihatul badani utawi warase awak. Ya. Karena orang yang makannya itu cukup ya kembalinya kan ke kesehatan. Ya. Wong lek kepengen sehat nih kan ya karena sumber penyakit itu kan teng makanan tuh. Teng makanan. Ya. Ini tiang sakniki ini kan umure kan boten kados tiang biyen kan. Wong dhisik-dhisik iku sampai cara jatah iku ngelebihi jatah rata-rata. Jatah dhewe kan cara tumut Kanjeng Nabi 63 kan. Lah wong dhisik-dhisik ana awet-awet karena kan cara panganane dijaga antara sesuatu yang dimasukkan dengan apa? Dengan aktivitas yang dia lakukan itu berimbang. Saya kan boten. Jadi panganane ya golongane KFC terus panganan cepat saji lah. Ngene wong saiki kan cara umur sik enom-enom mesti jekuki ya. Kematian tertinggi itu anak muda loh zaman sekarang itu. Iya, tertinggi. Kalau gak percaya sampean cek wis ning Google wis. Jadi tingkat kematian tertinggi zaman sekarang itu anak-anak muda. Orang tua itu malah jarang. Ya bisa jadi ya karena ini nanti panganane gak dijogo, ngombene gak dijogo. Jadi saiki kan kafe-kafe kan akeh kan, iya toh. Ya. Kafe-kafe, panganan-panganan cepat saji. Wong males ngono. Mangan dugi perkara sing dhek tandur kan wis gak kober, ya. Nah, akhirnya ngene niku wau. Ya. Karena ibaratnya yang dimakan tuh sesuatu yang sudah tidak menyehatkan, ya akhirnya dadine niku wau. Ya, jadi wadaf'ul amrad lan nolak pira-pira lara al badaniyati kang bangsa badan. Karena zaman saiki niku panganan niku wis enggak bisa kita kontrol. Ya cara kita berusaha piye amri awak sehat nggih niki qillatul akli. Jadi semangan sak cukupe ngoten. Angel niki. Fa inna sababaha mangko sak temene sebabe amrod iku kasratul akli, akeh mangan, wa kasratus syurbilan akeh ngombe. Karena penyakit itu datang sebabe niku nggih krana mangane kakean, ngombene kakean. Kama kaya keterangan kila kang den ngendikaaken apa ma fa innad da'a mengko sak temene penyakit iku aksaruma utawi luwih akeh-akeh perkara. Tarahu kang ningali sapa sira ing
ma iku yakunu ana apa dak iku minat ta'ami saking panganan awis syarabi utawa minuman ya. Jadi dawuh Mbah Hasyim Asy'ari ya, penyakit itu ya kebanyakan ya, yang namanya penyakit itu kebanyakan ya aksaru matarohu ya, jadi berawal dari makanan ya, makanan dan minuman ya. Jadi penyakit itu ya awalnya dari situ ya. Wasihatul qulubi lan wasihatul qulubi lan sehate piro-piro ati. Wasihatul qulubi lan sehate piro-piro ati minat tuyani sangking lacut wal batori lan sombong ya. Dilarini teng pundi niki. Aksar ma yakun min at-ta'asyara wasihatul qulub min at-tughyan wal bator. Walam yura lan ora den tingali sapa ahadun wong suwiji minal auliya'i saking pira-pira wali ya. Walam yura ahadun minal auliya walam yura lan ora den tingali sapa ahadun wong suwiji minal auliya'i saking pira-pira wali wal a'immati lan pira-pira imam wal ulama ilan para ulama al akhyari kang permilih ya. Al akhyari kang permilih yattasifu ya, yattasifu persifatan sapa ahadun au yusafu utawa den sifati sapa ahadun bikasratil akli kelawan akeh mangan. Jadi dawuh Mbah Hasyim Asy'ari walam yura ahadun minal auliya wal a'immah wal ulama al akhyar yattasifu au yusafu bikasratil akli. Jadi tidak ada satupun para wali ya, para imam, para ulama sing teng mriku dielem krana mangane akeh. Jadi mboten enten. Jadi tidak ada satupun walam yura ahad ini kan walam yura ahadun ini berarti kan tidak ada satupun. Jadi tidak ada satupun para wali, para ulama, para imam-imam niku sing teng mriku disifati ya, diketahui mangane akeh. Oh, wali kae iki dadi wali krana mangane akeh. Mboten enten gitu. Ya. Beliau ini menjadi ulama itu karena mangane kayak enggak ada gitu ya. Ya. Walahumi dalan ora den puji sapa ahad bihi kelawan kasratul akli. Jadi tidak ada satupun dari mereka itu sing terkenal mangane akeh niku mboten enten. Ya. Tetapi apa ini? Ini perbandingan ini iki. Wa inna ma tuhmadulan angin pestine den puji apa kasratul akli akeh mangan minat dawabi saking hayawan. Jadi sing dipuji akeh mangane iku kan raja kaya. Jadi lek wah mangane akeh. Biasanya kan apa? Kan balik ning raja kaya kan. Sampeyan duwe sapi mangane akeh. Wah, sapi kuwi mangane akeh. Wedhus kuwi mangane akeh. Udah berarti napa? Cara mafhum mukhalafae ya. Jadi pengertian terbaliknya atau lek pengertian samanya lah mafhum muwafaqahnya ya, pengertian samanya berarti lah nek menungso mangane akeh berarti napa masuk kategori dawab. Wah niki nyindir ae dhewe iki ya. Jadi wa inna ma tuhmadu kasratul akli minad dawab. Jadi sing apa sing gampang dipuji akeh mangane iku ya kewan ya. Allati dawab la ta'kilu kang ora duweni akal sapa dawab. Watur sodulan den siapaken apa dawab lil amali krana megawe. Nyapa kok hayawan mangane akeh ben iso megawe ya. Nek dhisik kan cara sapi ben iso nyingkal ya. Nek cara wedhus ya wis gawe momotan-momotan ngeten niku lah lek jaman riyen kan. Lek menungso gak ono dipuji krana
akeh mangane niku mboten enten. Ya. Lah niki apa? Adab ke-6. Wasabi'u utawi adab kang nomor 7. Ya. Adab yang nomor 7 iku ayu akhidha. Utawi adab kang nomor 7 iku ayu akhidha yen to menuntut sapa muta'allim nafsahu ing awake muta'allim bil wara'i kelawan sifat wirai. Ya, jadi adab yang nomor 7 niku wirai. Wirai nggih njaga perkara sing mboten pantes. Wal ihtiyati lan ngati-ngati. Wal ihtiyati lan ngati-ngati fi jami'i sya'nihi ing dalem sekabehane tingkahe muta'allim. Wa yataharra lan nemen-nemeni sapa muta'allim al halala ing perkara kang halal fi ta'amihi ing dalem panganane muta'allim. Wa syarabihi lan inumane muta'allim. Wa libasihi lan panganggone muta'allim. Wa maskanihi lan panggonane muta'allim. Jadi berusaha apapun yang berkaitan dengan dirinya niku perkara sing halal. Ya cara apa ya? Cara dibalekne teng tradisi santri ya piye amriye sandale niku mboten gosok, sepatune mboten gosok ya. Panganane niku panganan sing halal, ombenane ya sing halal. Lah niku bagian dari adab ke-7. Jadi ayu akhidah itu menuntut, berusaha semaksimal mungkin ya napa perkara sing dilakoni niku mulai teko panganane, ombenane, pakaiane ya termasuk tempatnya. Iku mboten gosok. Gosok itu kan memakai milik orang lain habis itu dikembalikan tapi tanpa izin kan. Ya, jadi zalim lah, zalim teng wong liya. Loh, tapi engko kan tak balik nih. Ya iku jenenge gosok, lek gak dibalik nih jenenge nyolong. Kan gitu kan. Sampeyan kok gawe sandale kancam wae, Kang? Gak izin. Loh, engko kan tak balik nih. Ya kuwi jenenge gosok. Lek gak dibalik nih jenenge nyolong, sama parah niku. Nah, itu termasuk adab yang ke-7 ya. Termasuk adab yang ke-7. Jadi misalkan ya tembung, Kang nyambut pakaiane, Kang nyambut sepatune. Jadi tembung. Karena itu adab ya. Lah adab niki hubungannya napa? Hubungannya nggih kalih itu tadi, kita ini mencari ilmu bukan hanya sekedar belajar mengajar, tapi berharap ilmu yang kita peroleh ini kan saged dados ilmu sing manfaat kalih barokah kan gitu. Lah untuk bisa mencapai derajat manfaat kalih barokah ini, ya kita harus memperhatikan sesuatu yang berkaitan dengan ilmu-ilmu ini gitu. Nah, sesuatu yang berkaitan dengan ilmu niki napa? Adab. Ya, adab. Ya, mulai bagaimana cara kita mengaji, bagaimana cara kita hormat terhadap diri kita sendiri, bagaimana cara kita hormat terhadap teman kita, ya, sesama kita, dengan guru. Lah ini segala sesuatu yang meliputi ilmu ini gitu. Lah ini harus diperhatikan karena target kita bukan hanya saged paham, bukan hanya saged hafal, tapi target kita ini lebih tinggi. Target kita ini, apa yang kita pelajari ini menjadi ilmu yang manfaat, apalagi lebih tinggi lagi menjadi ilmu yang barokah, gitu loh. Makanya ini harus dijaga. Lek gur tujuane niku, aku golek ilmu gara pengen iso, ya wis sak karepmu lek ngono. Ya kalau sekedar ingin bisa, bebas, ya. Bebas mawon wis. Ya. Cara ibaratnya ngaji karo omben ya ora apa-apa. Ya wong pengine gur iso kan. Lha apa ada? Akeh. Ya, sekolah-sekolah itu kadang sekolah sing ngene kan ya enak kan. Ya, karena apa? Ya targetnya sederhana, yang penting dia iso belajar, yang penting iso paham, lulus. Targetnya kan cuma itu kan. Ya, enggak punya hormat dengan ilmunya, enggak punya hormat dengan gurunya. Ya, karena targetnya sesederhana itu gitu. Yang penting iso sekolah, daftar, lulus, wes beres. Akhirnya nopo tidak punya adab sama sekali, ya. Adab terhadap dirinya sendiri, apalagi terhadap gurunya, terhadap orang lain. Tapi lek awake dhewe niku targete manfaat barokah ya dijogo. Kabeh iku dijogo. Ya, sampai urusan niat dijogo gitu. Kemarin kan urusan niat dijaga, urusan napa mawon dijogo. Karena apa?
aku belajar ilmu iki, ilmu apa mawon pun. Aku belajar ilmu iki targetku gak gur iso tok. Tapi ilmu iki harapane saged dados ilmu sing manfaat, saged dados ilmu sing barokah. Banyak loh kasus santri ketika di pesantren koyo biasa gitu, gak batek pinter, tapi ketika di masyarakat apa? Ilmunya itu saged manfaat barokah. Karena apa? Dia itu memperhatikan apa? Lek cara bahasane saiki namanya faktor X ya. Jadi sesuatu yang tidak terlihat ya. Sehingga apa? Menjadikan ilmu niku manfaat kali barokah gitu. Karena target kita itu gitu loh. Ya. Ya, karena ini harus diperhatikan gitu. Ya. Wa fi jami'i lan ing dalem sekabehane perkara. Ya. Lan ing dalem sekabehane perkara yahtaju kang butuh sapa muta'allim ilaihi maring ma liyastanira supaya dadi padang apa qalbuhu atine muta'allim. Ya, karena targetnya ini. Jadi semakin bertambah ilmune, atine niku tambah padang, nggih. Wa yasihalan patut apa qalbuhu liqabulil ilmi maring nampa ilmu. Sehingga apa? Ketika hatinya niku dados padang, akhirnya saged nampa ilmu sing manfaat. Wa nurihi lan cahayane ilmu wan naf'ilan ngalap manfaat bihi kelawan ilmu. Wa yambagi lan sayekja lahu keduwene muta'allim apa ayas ta'mila yen to nglakoni sapa muta'allim ar-rukhasa ing pira-pira kemurahan. Fi mawadi'iha ing dalem pira-pira panggonane ar-rukhas indal hajati ing dalem nalikane butuh ilaiha maring ar-rukhas. Wa wujudi sababiha lan wujude sebabe ar-rukhas. Fa innallaha mangka sak temene Gusti Allah iku yuhibbu cinta sinten Gusti Allah. Antuk tayen to den tekani apa rukhasuhu pira-pira kemurahane Gusti Allah. Kama yuhibbu kaya oleh cinta sinten Gusti Allah antuk ta yen to den tekani apa azaimuhu pira-pira perkara kukuhe Gusti Allah. Jadi maksudnya pripun? Ayas takmila ar-rukhas niku misalkan ngeten jenengan bepergian ya, bepergian jauh. Itu kan ada istilah qasar kali jamak gitu. Salat qasar kali salat jamak. Padahal sebenarnya kan saged to salat apa namanya salat zuhur petang rakaat saged, asar petang rakaat kan saged. Tapi kan di situ ada rukhsah ya, diskon ya. Hati ada diskon untuk salat jamak, untuk salat qasar. Lah itu masuknya di sini. Jadi wa yambaghi lau ayasta'mila ar-rukhas fi mawadi'a indal haja ilaiha wujudi sababiha. Ketika di situ kita kok kalih Gusti Allah niku diparingi diskon ya diambil gitu. Karena apa? Ini fa innallaha yuhibbu an tu'ta rukhasahu. Gusti Allah niku seneng lek piyambake paring diskon kita mengambil gitu. Wong wis dikei diskon kok. Kan sing ngekei kan Gusti Allah kan. Kan salat qasar kan salat jamak. Ya kita ambil. Ya, jadi dewe misalkan salat zuhur kali asar perjalanan jauh ya sudah dikosor saja sama jamak. Ya, lah niku bagian dari niki ya. Jadi ngambil diskon sing Gusti Allah paringi. Ya, lah niku nggih bagian dari adab juga. Wasaminu tawi kang nomor 8. Wasaminu tawi kang nomor 8 ya wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.